háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 7 tarik, 6 mac, 2021. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí kessú Arkanor mazé añárar Rohingya maa boinaindóre zulúm gorédde Mog bagi ókkole din bodin bon gorí félaidde, noiya hotá hoi hoi iínoré thiañ loi loi eri dedde, endilla kessú hóbor. Ar héndilla Rohingya zennúa háñtiyar doijja dhahañt tonzim uggúa asé, fottí din hoóir híbar nam, etará loiyóre óde óde Mog bagi ókkol loiyóre uggúa óiyoré Bangladec loiyóre héndilla WY Códori goríbolla Arkanor mazé e dhahañt dol híbaré RSO hoódde híbaré zaga der hoódde endilla ekkán hóbor. Ar kessú murubbi ókkolor hotá loiyóre, information loiyóre onorár muúntu háziri. Acá gorídde fura Rohingya zati fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, Arkanor bútore yóntun 2024 baade lóti 810,000 háñsaháñsi, 800,000or uore añárar Rohingya ókkol héndilla behosúr Rohingya ókkoloré Mog bagi ókkole dóriyoré ziyól golai aijjé. Yóntun dui sair mac age óddon kessú murubbi ókkole báiyainde añáráre information dil de 800,000 óibo héen hoil. 800,000 lóti añárar Rohingya juan fuain ókkol héndilla hosúri sára muthé maya, murutfuain buli no, maiyafuain ó asé héndilla ziyólor mazé bon Mog bagi ókkolor. Tóile yóntu yala tará dui ek macor bútore aró beci dóri félaiye, asú hasú elzam di diyóre, ARSAr elzam di, militariye support goijjé héen hoi elzam di, aró héndilla Rohingyar zenin Mog bagi ókkol asé, Rohingyar Mog bagi ókkole hétara abu zabu elzam diyóre tará asé beci ziyól gola félai de asé. Te yala asté asté dahá zadde héndilla Mongdur manúic, Butidongor manúic, Rasidongor manúic, héndilla 10 lak, 20 lak, 50 lak, 100 lak, héndilla héndilla thiañ loi loiyóre manúic eri dedde héndilla dahá zar Mog bagi ókkole kiyólla. Taráttu yala bajet homi giyé goi. Taráttun thiañ to hámaka háma foré, Rohingyare de maille thiañ neele, Rohingyare dóijje héen hoilé thiañ. Allar rahámot yián age lóti ebbe añára decót táite lóti dekkí de, ebbe uggúa gorib maincór fuaré naásiga iri dóri lizar nemner mazé ligiyé héen hoilé motton 50 lak, 100 lak thiañ héddurót di fare hín, Rohingyattu thiañr beng asé. Toi yala dahá zadde giyó de háliya yó tin zon manúic eri diyé buli uggúa maiyafua, duwá morotfua Mog bagi ókkole 70 lak thiañ dóri loi. Híyar dui din age yó dui zon eri diyé Mongdur manúic, dinizon morotfuain manúic. Toi endilla endilla tará fatol fatol eri diyat asé, tóile tará añára yar age hoilam zenne Rohingyar lidar kualadde manúic hodún Mog bagir sófudar asé. Hétara lidar ókkole Mog bagittún o hotá kenkalla fusár gorí no fare. Añárar manúic zenin hosúr óile dórór, dórodde manúic iínoré ziyól ho bosórolla maijjó ar ziyól hondilla fómale maijjó, yián honikka kiyólla fusár no goró. Tuáñra de Mog bagi, Mog bagi, Mog baba hoite, Mog bái hoi iri, Mogoré bondi iri, bonjama hoite hoite tuáñra din zargói. Tuáñra hé hotá kenkalla fusár gorí no faro, zennin de asé manúic ziyól haçi neeler, thiañ diyóre neeler, ar héndilla mori zaibar tóile neela der, héndilla hodún manúic neeler de, tarár muk zubani interview loi añára buzí fari de. Tará de beci zulum há, hér bútore. No taráre ziyól no mare, no taráre kuçót no tule, no taráre kessú no gore, hé duruma gañsot gole baijjai, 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 zulum gorí gorí rati dine sunna gin, sunna gin zulum gore de. Toi Mog báin dhakóiya tuáñrar mar beçaindóre tuáñra fusár kiyá no lo? Tuáñra añárar manúic dóro de, Rohingya zati dóro de, iínoré ziyól ho bosór maro, ziyól hondilla fómale maro, ar tuáñrar kut háñsari hoçé, tuáñrar joc honnúa, iín tuáñra fusár goró né? Hénde Ruáingga hodún dóri loi zaré, tarár mon mozin óile dóri loi giyé, baade thiañ foicá loi eri debálla, iín kiyólla tuáñra saá deikkó? Lidar kulaile, muthé lidar kulaile ham noóibo, lidaror ham kessú gorá foribó. Tuáñra Mog bagi fuñza gorógoi, Mog bagiye ki gorédde yián tuáñrattú duniyar muúntu tuli dóra foribó. Iín óilde insán, tuáñrar insán ibá aiyé dé noó. Acá gorídde añár Ruáingga zati ókkol Arkanor hálot yián buzí faijjó. Ehón dui lombor part or mazé aiyí, Zeno Arkanor mazé Mog terrorist asé, Mog bagi, etará zettór mazé dalal dóijje dé RSO, Rohingya Solidarity Organization, Rohingyar furan bura faijja zeno tonzim asé híba. Toi híbare ehón iyontú 4 din age Bangladecór hókumot ziín BJP asé, etará loi mukabela goijjé, larái larái, jihad gorédde RSO-r fuainde Bangladecór BJP loi. Ke himmot? Zettór mazé mukabela óiye, urai urai guli mara cúru goijjé BJP ye, asé gorí dái, doriyar diyat goille gái. Yá zettór mazé diyat goille gái, tará de asé Bangladecór mazé Rohingya pablik óite, Bangladecór pablik óite, hókumot óite baade uzara za cúru goijjé, etodin mazé RSO hoóde ibáre bukot loil de Bangladecór hókumote. Eddúr bol dil de Bangladecór hókumote. Zettór mazé yá kúlasa sáf sáf buzí faijjé, tará Bangladecór uore hámla goijjé dé, ar Bangladecór mazé 1 minit tikiti nodibó. RSO ókkol, tuáñra tái nofaribá, tuáñrar zaga héçe Bangladecór mazé ar nái. Tuáñrare háiye dórat, Rohingya pablik yó háiye, Bangladecór pablik yó háiye, tuáñrare Bangladecór hókumot yó háiye. Entezar goró. Zettór mazé tará yala Bangladecór mazé táki nofaribá dé zudikké, ó tará táñ holottor goillói, zennín Mog bagi asé, maa bóin di taráre, yá tarár táñ holottor goillói. RSO yala Arkanor mazé zaga lor, zennín Tomurur leka asé, Bendular leka asé, Nemre Taittu lóti Nemre Tum foijjonto zaga yiánor mazé RSO-re zaga der bóle Mog bagi ókkole. Yiánore añár fura Rohingya zatittún buza foribó. Fottí ekzonottú kiyar raká foribó. RSO tonzim hoódde híbaye Rohingya zatilla ham ki gorédde, ki goríbo hoódde yián, ar ki goríbolla plan goijjíl de yián. Asé gorí sáf gorí aigiyói né. Zettór mazé Bangladecór hókumot loiyóre, Rohingya pablik loiyóre, Bangladecór kemor mazé dúr dúr sese gorér, asé gorí Mog bagir héçe goillói. Yá Mog bagi taráre zaga der. Kiyá tará de hamoinna fut ókkol. Tará zindigir mazé RSO hoóde híine Mog bagire maijjum ódde nohó. Zettór mazé yala tarár bukor mazé, Mogor bukor mazé zaga di, yá tarár di ham gorá faibó. Rohingyare mara foillé yó RSO ye maribó, Bangladec loi larái gorá foillé yó RSO ye goríbo, héndilla Rohingyare zulum gorá foillé yó RSO ye goríbo, héndilla Rohingyar hátiyar duijó tonzim loi larái gorá foillé yó RSO ye goríbo. Ki buzí failla? E Rohingyar tonzim kole kole etodin foijjonto tará rup ziyán accíl, yiánoré bon gorí rakíl. Yá muúntu, koumor muúntu, duniyar muúntu aigiyói né. Tará ki goittó saádde yala? Mog bagi loiyóre mili Bangladec loi larái goríbo, baade Rohingyar ARSA loi larái goríbo, Bormar hókumot loi larái goríbo. Etará hoilde Mog bagir zonom, hétarar zonom ziín asé, tarár ze biyaye ín Mogor zonom loiyóre tarár boncó hé buli aiccé. Hétolla tará honódin Mogor biruddé kessú hotá nohoibó, hoiyó nofaribó. Zettór mazé etodin foijjonto tará dalal hísabe, Mog bagiye dalal hísabe, samic hísabe Bangladecór hékule toittalla zil de RSO hoóde ibáre. Zettór mazé yala Bangladecór mazé zulum ítarar ót faiyé, zulum goijjá óiye, zettór mazé tíai nofaré de zaga deikká RSO ye Bangladecór mazé asé gorí Mogor bukor bútore goillé gái. Yá Moge bukor loi taráre ham gorá faibó de. Zendilla Nemre Taittu, Nemre Tum foijjonto zenín murar fari leka asé, ínor mazé taráre estara tákibolla zaga dibó, toi tará sipair ókkol goríbo. Acá gorí uñcare zabogói, Rohingya zati yá kemor mazé tará RSO notákile yó, yá tará Arkanor mazé zenín fari Tomurur leka asé, héndilla Bendular leka asé, zaga ínor mazé tará zaga loiyé Mog bagittú loiyóre. Acá gorí hotá yiánoré yó onora buzí faijjó. Aziya yó onoráre uggúa murubbi sáfor information hotá fúnaiyum. Hás gorí hámic kom fúnode murubbi ókkol, onorá aziyar hotágunó fúni zaiba. Kúb cúndor hotá hoiyé añárar uggúa murubbi sáfe, onorár muúntu tulí dóriyyum. Acá gorí de onorá fottí ekzone fúni zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingya zati báiyain bóinain, duniyar kuna bukuna, Bangladecor kemot zedún Rohingya zati báiyain asó, hísab goille 80-90 lak foijjonto, zane, 40 lak hodin asé, 1942 gonil de gona. Zane 40 lak tor bout beci óibo, dabol óibo. Rohingya zati bái. Aijja ehón halotor uore sairgán hotá hoiyum bái, sair part hotá hoiyum. Number 1 part óibo de añárar Rohingyar babote. Dui lombor part óibo de Bangladecor babote. Tin lombor part óibo de Irani zati, Iran edde Amerikar babote. Buijjó né bái? Hoitó saiyum de bái. Ar sair lombor part óibo de Mog Bormar babote. Ek lombor part óibo de bái, añárar Rohingya koumor loi ze mamala gán goijjé, Mog edde Bormaye. Añárattú insaf dir, en gorir, on gorir. In añárar loi, añárar zuab, añára dase, añárar goijjé de yián zuab no ór bái. Mog Bormaye añárar loi ze mamala goijjé, 1942 dóri cúru gorí ore dase, ze mamala in gorí aiyér goijjé, Rohingya koumor uore kotole am, inor zuab aijjó añára no dir, inor zuab. Ehón maze insaf obaira dór, inor zuab no ór bái. Hakikot hoité gele añárar loi ze mamala goijjé, yiánor zuab accíl de, fura koumottú gairot loi ore dase, lak lak dase mujahid boni, lak lak dase Rohingyar military, Rohingyar fous boni ore difai maze lami zon goi. Yián accíl de añárar loi mamala goijjé de, yiánor zuab. Buijjó né bái? Te dui lombor part óibo de ehón añárar dase mujahid bái, hodún dase sóiyi mutabek nizor gairot loi, nizor maa bonor bodola, nizor hotónare yadgari gorí, Allar hukum nobir torika mozin, buijjó né, jihador maze lamiyóre zan de foran de. Ítarare hótom goríbolla hodún toiyar ói giyé de. Inor babote hoité gele bái, Allah taala, Allar nobire hoi diyé, Allar nobire dase nizor ummot ókkolore zanai diyé, tuáñra ze niki ze dóilla, zendilla mamala macarat goríba, e mozin dase Allah taala uottú dase faisala gorí tuáñrar uore lamai dibo. Buijjó né bái? Mozlum koum inore, inore zetará niki fokkarai, zetará niki inore baraibolla, inore besibolla, inore dase, Rohingya mozlum koumore balai gorí buli hoi, itaralla difai gorí buli hoi, koumore baraiyore, koumore ar ulda zulum goríbolla kiyal goríyore monor maze. Íba loi zodi se gorí zadde óite gele, Allah ye dase itaralla mamala héndilla goríbo. Mesal to mesal, Ferone lockor loiyore, gura loiyore, bijili mare fán gorí duñri accíl de, Musar edde Musar koumore hótom goríbolla. Allah ye hoódde no, Musar edde Musar koumore añí basai loiyum, tore hótom goijjum buli hoi. Allah ye dase Musar koumore doriyar maze boro rasta gorí okule far gorai diye. Feronor edde Feronor lockor tiyar dase dubaire mari félaiye. Buijjó né bái? Te Feronor amol niyot accíl de Musar koumore hótom goríbolla. Allah uggwá asé de yián no babe. Yó bái, añárar mujahid bái, endilla sóiyi ham gorí itarare hótom goríbolla zetará niki niti fikiror maze accíl. Allah ye dase tarare nize nize hót dase hótom gorí félaibar alamot iye gorér. Buijjó né bái? Íba niki nobi sun group. Íba ye ehón age hoil hondilla, ehón íba giyé hoddurot. Buijjó né? Inore baba sinta gorí saile, hók ore zettór maze nibaibolla saibo, batilore dase Allah taala hók ore nibai félaibo. Buijjó né bái? Hók ore kiyá nibai no faribo? Kiyólla Allah sáte asé, batil dase hók ore nibi zaibo. Buijjó né? Ore zettót óibo, andár onokkáne goli zaibo. Yó bái, onora dekó, zetará niki añára mujahid bái, endilla hótom goríbolla kiyal goijjil, ehón dase itará nize nize hók hótom ói zaibo. Buijjó né? Alhamdulillah. Yar baade hoitó saiyum de, Borma hókumote añárar Mog edde Bormaye kisímor kisímor belain ókkol gorí gorí añárar dase mari haçi, inore dase furai felaiyum buli hoi, inore dase bidicta banai furai felaiyum buli hoi dase añárare. Mogor hotá dóri dóri Bormaye dase, Mogor hotá dóri dóri Bormaye dase añárare ehón maze furai felaibálla kucíc goijjé. Allah no furaile Allar duniyai hono furai no faribo. Oinno koume hono koum ókkole furai no faribo. Allah no furaile Allah zodi basai raikte mone óile zen takotwar koum óibo, hukumot óibo, koum ibare furai no faribo. Zano? Yián óibo re, kintu se zano. Yar bade hoite saiyum de bái, 3 lombor Bharot maze Amerikan ate Iran. Tarar hotá yó hoó foribo, añára to musolman. Iran hoó de ino dada añára musolman bái. To Amerikan, British, inor nam óilde ferai. Inor nam diye de ferai. Tara dada beci fer gori soli fare. Tara dada beci fer uggwá zane. Buijjó né bái? Inor nam óilde ferai. To Amerikane ene uggwá nera hol diye, Irani musolman bái, ene ki buzer né hoi no fari. Amerikane ene uggwá nera hol diye, añí no fari, no fari buli hoi hoi. Dil goijjum, dil goijjum buli hoi hoi. Ente fottí zaga zaga, kuna bokuna Iranor ere dase military ókkol, zobini military ókkol dase helicopter loi lamai lamai diyore dase borai fele, zane? Amerikane no fari, no fari, añí no fari, añí dil goijjum buli hoi hoi. Ini uggwá policy. Ini hono dil goribo de no. Ini dase no fare de no. Iye ferok bas ókkol, fera, hote ferai miyal asé to ere. Ferai ókkol ferok bas in gori ere dase. Ehón maze holot felai bolla kucíc gore. Añí no fari, Iran loi dil goijjum, dil goijjum. Pakistan lagai der, uitare lagai der, itare lagai der, sufaris gorer. In beggín bái bahana ittiyar. Zane? In goronor mane ki? Suzuk lon, akkuwa lon. In gori gori dase, boro takat lidar ókkole in gori gori táibo, inti zuti zuti dase helicopter loi, Amerikanor military ókkol kuna bokuna dase lamai didi, lamai didi, Iranor kuna bokuna dase borai fele. Zane? Zetto maze mozbut ói zaiboi, bade hote ar to hono dil nai, ar mariyore hótom goro, maze ehón mozbut hono, ehón mar rasta nai buli hoi, bade dase sairi raat dase berai duri, Iranore norom gori félai fella, cylinder gori fella buli dase félai dibo fare. Zane? Yián Irani bái, ente buzer né hoi no fari, yián hámaká buzon sa. Bái, ar 4 lombor maze Bangladecor hotá hoi, Bangladecor bái, ende Bangladecor sorkar, Bangladecor hukumote beci ekkán golot bábe bábe zan, añárattú héen lage. Mog Samma, Mog bagi, inor niyot hondilla de yián tara aijjó no buzér holla. Bangladec, Bangali hukumot óile Bangladecor Bangali bái endilla hondilla hingsa gori dase hotábattara hoó, Mogottú Sammaye. In ítarattú báfon sa. Tara goribo de ki, gore ki? Ítarattú takot hoçé far? Inor báfon sa. Ítara de ze Arkanor maze de tiyai faille, Bangladec loi ítarattú hono gorbo nai. Buijjó né bái? Bangladec loi ítarattú hono ekkán muckil no óibo. Bangali bái ende yián buzér né hoi no fari. Yián ken no buzér fán lage. Mogore dase aijjó ítara fos di di roiye. Hátiyar loi golile dulabáiye siban gore. Hé, Bangladecor bútore golile Mog bagir bouta diyore nas gano gori fare. Ar Bangladecor pulic BDR ore mari fare, army RAB ore mari fare. Bangladecor public ore dase, hé, randiyore gussa hái fare. Ehón maze to dase ítarattú suk no ór, ítarattú dase, ítara seton no ór. Mogore dase aijjó bol didi, bol didi. Mogore dase dulabái fán gori táke. Ar dase mal wagaira beggín foóñsai de, Bangladecor public ókkole Mog bagire mal der, Bangladecottú simit óite, hána jinis óite, tel wagaira, hé, bútore dase aró hátiyar wagaira, in beggín foóñsai de. In faiyore dase ítara musolmanore marer, harer, durar, Rohingya koumore. Ar Rohingya koumor uggwá difai lidar Abu Ammar Jununi. Dase Abu Ammar Jununi dilla, endilla Rohingya ttu bútore ttu tani loiyore, endilla uggwá aró 10 tuliyore dase banai diya foribó Bangladecottú. Banai diba suk de, banai diba rokto. Bangladecottú endilla uggwá Abu Ammar Jununi lidar uggwá aró duwa tin sairgwá banai diya foribó hotá. E halotor maze. Suk de banai dibo, asé diba, ítara dase kuffar ókkolor, kafer ókkolor hotá dóri dase bon gori dase hodin. Zai zulum ókkol gore. Birat búl gore. Zane? Bangladece yián birat búl gore. Añárar lidar Abu Ammar Jununire bon gori rakiyore, ítara añárar difai bái indor kel bái de yián maze ítara beci birat búl gore. Zane? Ibá ze Abu Ammar Jununi ARSA jomaat de ibá de Bangladecor uggwá dolor uggwá bái. Somoi gome lage de uggwá endilla bái. Ibáre zette maze tara nize hud hud hótom gori fela, bon gori. Hoito saiyum de bái, yián Bangladece birat búl gorer. Zolti setonán koi don goijja, Abu Ammar Junani eri diyóre, endilla Abu Ammar Junani aró sairgwá fañsswá Bangladecóttu banai don sa. Zeno báiyain, e hotán hoiyúm, Mogor iín zodi no goródde ói tákile Bangladecólla beca beci luksan asé báiyain. Mog Sammaye iín sóngo sóngo nasedde no báiyain, kúñçar bóle sóol nase hoódde, kúñçar bóle sóol nase. Te Bangladece iín zodi ze sóol táite zodi ehón mazé aste aste dóri dóri, dóri dóri, iín zodi hótom no goródde ói tákile Bangladecór uore beca beci musibot asé samottú. Cottogram yián de asé, basai rakónna beca beci muckil óibo. E hotán hoiyúm báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya. Añárar murubbi báiye hámic kom komor montú kessú advice de diye añárar mazé. Tóile ói beggín sóiyi añárar murubbi báiye hoiyé de híndilla. Foila pathor hotá óilde, ze tará batel Allaye dóngco gorí félaibo, ze tará sóiyi dui uçí zaibogói. Alhamdulillah, Ruáingar jahel zennin koum asé, Ruáingar bútore jahel zennuwa tonzim asé, tarárgín tará dóngco óigiyoi. Tarárgín tará yala, tará beggúne boddú dórmo fuza goríbolla golór goi aste aste Mog bagir héçe. Toi héen óile Allah taráre hálaf gorí félaiye. Añára hámic kom hoót tákitam, ó Allah, tará zodi ke koumolla sóiyi ham gorédde óile taráre tuñí dui tulo. Zodi ke tará feláin loiyóre koumor lusman goríbolla ham gorédde óile taráre tuñí dóngco gorí do. Alhamdulillah, Allar hañsé beca beci cúkuriya de, taráre dóngco gorí de félaiye. Tóile ar lasor pathor hotá óilde añárar murubbi báiyor, ze ARSA re Bangladecór gormentottún bad di bad di raká foitto, aziya hé ARSA r commander chief Hafez Ataullah sábre Bangladecór mazé bon gorí raikké. Yián tarár ekkada át ziyól maijjé de. Ekdin tará buzíbo, Bangladecór gormente ekdin buzíbo, zedin Moge tarár hoilla tákkun maribó. Hedin afsós, añára Abu Ammarore kiyólla gólai raikkilam, Abu Ammaror dóilla aró 10 zon manúic kiyólla añára Ruáingare banai no dilam, hénko hedin te, hítara afsós goríbo. Right, beggún sóiyi hotá. Tóile murubbi ókkol, báiyain ókkol, onora fottí ekzone buzí faijjó buli acá gorír, video lamba ói zaibogói, aijjar video añí eddúr fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video bire hámic kom sóo ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.